Molweni guys, namkelekile nonke kwezi Chisape Entertainment Channel. Ungene ngogear number 6 uVuyokazi kwizingane zesithembu season 2 episode 1. Kushube kakhulu guys, akagowi umntana womntu ude ungathi uyaqhawukelwa apha entloko ingathi azithi dadebawo. Sithe sivula umabonakude yesterday sathi gqi ngompumelelo engemhlanga apha ebusweni ebonakala uba simthemba istress sesithembu. Umpumelelo uthi, tata ndibuyile ndizothetha nani malunga nemessage endiyifumeneyo evela kuVuyokazi. Uthi uVuyokazi tata ucela uba iifamilies zethu mazidibane, abuze uMthombeni uba uthini wena Mpumelelo xa esitsho loo nto uVuyokazi. Athi uMpumelelo akukho nto ndiyithethayo mna tata, kuba uVuyokazi ubenqabile ixesha elide engaziphenduli nee-calls zam. Kodwa ndiredi ngayo yonke into eyenzekayo kuba ngoku siyaxabana sinoVuyokazi, akukho nto intle phakathi kwethu. Njengoba uMpumelelo ebengafuni ukuhlala odabeni axelele ii-parents zakhe inyani uba uVuyo wayiva into yoba ufuna ukutshata intombi nto, yile nto yenza uVuyo aphambane angaphenduli nee-calls zakhe. uMthombeni uye wazifundela kwezakhe uba inoba yile nto yenza uVuyo afune kudibane iifamilies zabo. Wabuza uMthombeni uba Mpumelelo laa nto wawusixelele yona wamxelela na uVuyo ngayo, le yoba ufuna ukutshata ivirgin as your first wife. uMpumelelo wathi zange amxelele kuba ufuna ukuqinisekisa kuqala uba umndeni wakhe uyamvumela uba enze loo nto, ukuze azi uba xa ebaxelela kulo Vuyo ifemili yakhe ingakuye futhi bavumelene. uMthombeni wathi Mpumelelo, it sounds like you are just making excuses kuba watsho kum nakumama wakho emveni kokuba usixelele uba ufuna ukutshata ivirgin kuqala kwakumele uba ubaxelele bobabini uVuyo noTilero. Seriously Mpumelelo, umama kaMhlophekazi awukamxeleli ngezi zigqibo osele uzenzile ezinkulu kangaka engqondweni yakho? Usamthanda nje uVuyo? uMpumelelo wathi love is a feeling tata, ngokuya sixabana nothando luyaphela, then xa silungisa izinto okanye silungisa iingxaki zethu nothando luzobuya. Ngamanye amazwi uMpumelelo uthi njengoba sixabene ngoku engabambi nee-calls zam, uthando luphelile kuthi sobabini. Wothuka uMthombeni wabiza umama kaMpumelelo wathi izondivisa ememeza kucaca uba uMayeni usekitchen. Wathi uMpumelelo yho tata, umama akazithandi nje izinto ezizomthethisa. Afike uMayeni athi uMthombeni ndikubizela le nto sithetha ngayo apha sinoMpumelelo imalunga nalaa nto wayesixelele yona yoba ufuna ukutshata ivirgin. Zange amxelele uVuyo ngeeplans zakhe esele egqibe ngazo. Ngoku kubonakala ngathi uVuyo uvile ngabanye abantu. Sinale ngxaki ekufuneka siyisombululile. Umndeni kaVuyo ucela ukusibona kuzothethwa ngolu daba. Waxuma wahlala kude uMayeni esova uba kushubile kakhulu. Wafuna ukuqonda uba yena ungena njani kule ngxaki. Wathi uMthombeni uyangena kuba xa uMpumelelo wayesixelela ngezigqibo zakhe wawukhona ungowesithathu kule nto. Wabuya uShibase aphela amaqhinga. Wathi kodwa asazi uba kutheni ngoku bafuna ukusibona. Masilindeni iagenda yemithingi kubo. Guys, luphele vuthu uthando lukaVuyo kuMpumelelo. Uthi akanangxaki kuba into awayitshoyo usazoyimela phambi kwefemili kaVuyo. uMpumelelo uthi uredi ukudila nayo neyiphi na into kuba into angasoze ayijike kukuthanda ijiji. Nanko uVuyo elenda eKing Shaka nomama wakhe noanti wakhe kuzothethwa ngale ndaba. Ugodle usana lwesibini. Ukhathazekile uVuyo, uthi kodwa akayithandi le nto afaka abazali bakhe kwi-relationship yakhe, kodwa uthi ukhathele kukuthula naye uVuyo, she needs to vent. Uthi umama kaVuyo, Vuyo kufuneka uthethe ndikhathele, abakukhathalelanga nokukukhathalela
kufuneka utsho uba uva njani. Inene bayasixaka xa benokukutreata njengerabbish. Yeyi, akathethi umama kaVuyo ungene tshitshe kwirelationship yomntana wakhe, ugabhule uvele ngentloko, uthi Vuyo ukhathalele umntu ongakukhathalelanga wena, ukutreata ngathi you are nothing. Hayini guys, this mother is boiling inside. Uthi ayikho right le nto uyenziwa ngulo mfana Vuyo. Ithetha uba soze ube nabo ubomi oburayithi. Phila ubomi bakho Vuyo. Ngamanye amaxesha ubokhe uthi step back, ubukele, ngekhe uluze ingqondo yakho ngenxa yendoda. Ungabi nandaba nabantu. Abantu will always talk. Abantu bafumana ukonwaba ngezitresses zabanye abantu. Yeni nani akana stress guys, umkhozi kaMthombeni uthi ngekhe uqhubeke ustresswe yindoda engakwenzeli kwanto. Yebethuna waqhubeka wabuza uVuyo imibuzo eluxoxo. Wathi ikhona into oyifumanayo Vuyo kulo mfana? Ngekubhetele noba kuthiwa ukunika millions. Unayo yona imali? Kudala ndikuxelela ngalo mfana, inoba ubufuna uba ude uzibonele. Ucaphukile shame umama kaVuyokazi, andifuni kungatsho. uVuyokazi uthi akathethi nomama wakhe ngerelationship yakhe kuba zange avume kwasekuqaleni uba aye esithenjini. Hey guys, kubi kunzima. uVuyo uthetha yedwa. Uthi ubengazi noba iiplans zikaMpumelelo zitshintshile. Uthi ndinabantwana babini ngoku, all of a sudden umntu ukhuluma ngama-virgin. Uthi hayibo, ungeva njani wena sekusithiwa indoda yakho izotshata ne-virgin? Guys, uVuyo is mad, is seriously mad about this issue. Bafikile ke guys oVuyokazi KZN, so i-meeting izoqhubeka kwi-next episode. Kwaze kwakubi guys, please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.